Wokolyal Dios te yak awil te transmisión o te video. Te Kajwaltik Jesucristo k'alal ay ta cruz, juk'bal k'op la yal. Pero ja' ya jnoptik yo'tik ja' ini te banti San Lucas 23:34. Jich la yal te Jesús: Jtat, pasbeya perdón, yu'un ma sna'ik bin yak spasbelonik, xchi te Jesuse. La spuk sbaik a te sk'u' spak' ta skuenta seña ta na'el. Ja' te mensaje yu'un te perdón, te la spas perdón te Kajwaltike. Aunque k'ax bayel uts'inot, k'ax bayel swokol, aunque ya xju' yu'un te Kajwaltik ya sk'an talel ch'ul abatetik yu'un ya xtal ta koltayel yu'un. Pero ma ba jich la yal, la yal: Tat, pasbeya perdón yu'un ma sna' bin yak spasbelonik, ma sna'ik bin yak spasbelonik. Y te jo'otik euke, ay bal apasoj perdón, hermanos, amigos, te jayeb ya ya'iyik a video ini. Ay bal apasojik perdón? Ta banti San Mateo 6, a te verso 14, 15. Yak awil te a te mero ya sk'an te ya jpastik perdón. Te namey k'alal mato xjul a te Kajwaltike, casi mayuk perdón, hermanos. Teme ay mach'a la sta smule, te ants o te winik la sle smulike, tiene que ya yich'ik ch'ojel ta ton. Muera irremisiblemente a te xchie, mayuk perdón, seguro ya yich' ch'ojel ta ton. Ay awa'iy, hermanos, te bin k'ot ta pasel tey a ta banti Antiguo Testamento. Te mach'a ya sle smul ya yich' milel. Ja' ini jelonix k'alal jul te Cristo Jesús. Jelon te forma bit'il jelon ay awa'iy ini, pero te jo'otike ya sk'an ya jpastik perdón euk como la spasbotik perdón te Kajwaltike. Teme kawil ta banti San Mateo 6, 14, 15, 16 yali: Como teme yak apasbey perdón te mach'atik ay smulik ta atojolike, ja'nix jich ya spasbeyex perdón a te atatik ay ta ch'ulchan. Pero teme ma ba yak apasbeyik perdón te mach'atik ay smulik ta atojolike, ja'nix jich ma ba ya spasbeyex perdón yu'un amulik te atatike, xchi te sk'op Diose, te yal te Jesucristoe. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Puersa ay mach'a yuts'inejat ta balumilal. Ay mach'a slabanejat. Ja' yu'un teme ay bin chopol awaloj ta jtojole, ay bin ma lek awaloj, ay awuts'inejon, ya jpasbot perdón. Aunque ma ak'an perdón te ja'ate, pero jo'on ya jpasbot perdón. Yu'un jich me ya spasbon perdón euk te Kajwaltike. Como teme ma ba ya jpasbot perdone, ma ba ya spas perdón euk te Kajwaltik te jmule. Ja' te perdone ya xkolotik yu'un nada más, hermanos, amigos, ay awa'iyik ini. Para que ataj perdón yu'un Kajwaltik te ja'ate, tiene que apas perdón euk te mach'a yuts'inejate. Puersa wokol, hermanos y amigos. Wokol ja' ini como teme ay mach'a yuts'inejate, ay mach'a slajinbat awo'tan, ay mach'a slabanat, ay mach'a la smajat, ay mach'a la spojbat atak'in, ay mach'a la spojbat ak'inal. Wokol te ya jpastik perdone como ay memoria ku'untik. Pero bin ya kutik, hermanos y amigos. Teme kak'an te perdón yu'un te Kajwaltike, tiene que kapas perdón euk te ja'ate. Pero teme ma ba yak apasbeyik perdón te mach'atik ay smulik ta atojolike, ja'nix jich te ma ba ya spasbeyex perdón euk yu'un amuluk te atatike, xchi te sk'op Dios ta banti San Mateo 6:15. Ay mach'a ya la jpastik interpretar teológicamente me ine, jpastik interpretar históricamente. Ma'uk, hermanos. Yak apas perdón. Y ya spasbat perdón euk te Kajwaltike. Teme ma ba apas perdone, ma spasbat perdón euk te Kajwaltik te ay ta ch'ulchane. Jich ay te ley te smandar te Kajwaltike, te perdón, jich ya x-a'tej te perdone, ka pas perdón y ka wich' euk te perdón yu'un te Kajwaltike. Ja' nax yu'un te jayeb te ayexe te ach'uunejix Kajwaltik. Teme ay bin apojoje, sutame. Ay bin awelk'anej, sutame, te ma'uke mani ba xkolat a, hermanos y amigos. O kalbe jun vuelta te ay hermano te jutsul ta banti templo, xch'uunej Kajwaltik ya yal, xa spojoj k'inal. Teme spojoj k'inale, ak'a sut te bin spojoje, jich bit'il la spas te Zaqueo k'alal li' ay ta balumil te Zaqueo, k'alal la sch'uun Kajwaltik te Zaqueoe. K'alal jalbot yu'un Kajwaltik: Zaqueo, koan talel, ya xboon ta banti ana. Te Zaqueo k'ot ta banti sna, la yal: Kajwal, ya me jka'be ojlil te jbiluk te pobreetike. Teme ay mach'a jpojbeyej sbiluke, ay mach'a kelk'anoje, ya me jsutbe chaneb vuelta sjol ya jsutbe, xchi te Zaqueoe. Ja' ini ja' te arrepentimiento, la sutix yo'tan sk'oblal abi. Yan teme spojoj k'inal o ya'iyoj elek' y jutsul ta templo, ma ba xch'uunej Dios, hermanos. Ya sk'an ya xba sut jilel te bin yelk'anoje y ya ya'be xan: Pasa perdón, k'alal ma ach'uunej Kajwaltik, la jkelk'anbat abiluk, pero ini ich'a jilel te bin la jkelk'anbate, sok ya ka'bat xan xujt te ku'un euke. Chikan te la sch'uunix Kajwaltike, ay jun arrepentimiento. Y jich euk te perdón, hermanos y amigos. Cristo la spasbon perdón. Ja' yu'un ya jpasbe perdón euk te mach'a uts'inone. Pisiltik, uts'inbilotik, pisiltik. Ay veces te kereme majbil yu'un te spapae. Pasbey perdón te apapa, kerem. Ay keremetik alaletik te ch'ojotik jilel yu'un te smamaike o ch'ojotik jilel yu'un spapaik. Pasbey perdón te apapae, a te amamae. Aunque tulan, aunque wokol. Pero jich me ka taj te perdón yu'un te Kajwaltike. Wokol, hermanos, amigos, pero jich ya sk'an teme ya jk'an ya jch'uuntik te Kajwaltike. Ta libro yu'un San Juan. Ta libro San Juan te ya kiltik a te bit'il la spas perdón te Kajwaltike, ta banti San Juan 8. Ta banti San Juan 8, versículo 10. Ta skuenta te jun ants te yak ta pas mulil a tao te antse. Te ley yu'un te Moisés ya yal ak'a yich' ch'ojel ta ton te ants ini como la sle smul. Ja' yu'un spisil te ants winiketike stsakoj te stonike. Como jich la yal te ley yu'un Moisés. Hermanos, amigos, ja' in tiempo ini ma ba jelonem te ants winiketike. Ja'nime jich te ants winiketik, hermanos y amigos, te ayuk mach'a ya sta smul ta banti jun atemploe, ta banti jun iglesia banti ayat, siempre ya xch'ojawan ta ton te ants winiketike, hasta te pastore a veces xch'ojawan ta ton euk. Jich me, hermanos y amigos. Ta banti San Juan 8, slikojik tal te antse. La yilik te Jesuse: Jesús, maestro, jna'ojtik te toj ya xpasawanat ta mandar, ja' yu'un ya yal te ley de Moisés, ja' ants ini ya sk'an ch'ojel ta ton, jich ya yal te ley yu'un Moisés, ja'at maestro bin kawal, xchi sk'oblal. Te Jesús ma ba la sjak'. La Sjetan sba ko'el ta lum y la sts'ijbay ta yal sk'ab ta banti tan. Ma jna'tik bin a te la sts'ijbaye. Pero te Kajwaltike, ay bi la sts'ijbay tey a te Kajwaltike ta banti lume. Ta banti versículo 7. Te bin ut'il ma ba laj yo'tanik ta sjok'obeyel la stejk'an sba, jich la yal: Te mach'a mayuk smul, ja' nail ak'a xch'oj ta ton te antse, xchi te Kajwaltike. ¿Bi yu'un te jich la spas te Kajwaltike? Yu'un la ya'botik kiltik bin ut'il mero ay me perdone. Ay jun predicador te ma xkalbe sbiil, skuenta yu'un ética ku'untik. Ya skuy ta chambalal te hermanotike, te hijos del diablo, ts'i' ya yut, nich'an apukuj ya yut te way predicadore, te yalbe te ants winiketike, bayel mach'a xt'unot yu'un, bayel seguidores yu'un, ya kana' bi yu'un. Jich te jun predicador ma jna' ba slumal, pero ay tal li' ta ban slumaltik Chiapasi. Buen k'ambil porque ya x-ut tawan, ya yalbe snich'an pukuj ya yut te way gentee, hijos del diablo ya yut te way ants winiketike. Utawix te mensaje. Bayel seguidores yu'un, ya kana' bi yu'un, porque bayel te ants winiketik yo'tan xch'ojawanik ta tone. Te ja'atike puersa ay aton ya xch'ojawanat me ine. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike te mach'a mayuk smul ja' nail ak'a xch'oj te aton te antse, xchi. Pisil te ants winiketike lok'ik bael, ma ba la xch'ojwan ton, sujtik bael. Ta San Juan 8:10 la stejk'an xan sba te Jesús, la yil mayuk mach'a tey ayix a. Ja' xanix te antse jich la yalbe: Ants, ¿banti ay te mach'atik ya slebelat amul? Xchi sk'oblal. Ma bal ayuk mach'a la ya'bat atoj amul, xchi sk'oblal. La sjak' te antse: Mayuk, Kajwal, xchi. Te Kajwaltik la yal: Ni jo'okon ya kak'at acastigo. Bajan, ma me xale'ix xan amul, xchi te Jesuse. Y te Jesús la spas perdón, la spasbe perdón smul te antse, aunque ya xch'ojawan ta ton te ants winiketike, te Jesús la spas perdón stukel te Kajwaltike. Ay, hermanos, amigos, te perdón te yu'un te Kajwaltike, aunque sk'oblal ya kich'tik milel, sk'oblal ya kich'tik ch'ojel ton yu'un te jmultike, pero Jesús la yal: Bajan, ni jo'okon, ni jo'okon ya kak'at acastigo, bajan, pero ma xale'ix amul, xchi te Jesuse. Perdón. Bayel sk'oblal te perdón, amigos y hermanos. Ja' yu'un k'alal la spasbon perdón jich jmul te Kajwaltike, ja' to bal te jo'one tiene que ya jpasbe perdón euk te smul te mach'a sleoj smul ta jtojole. Teme ay bin achopol apasbeyej jo'one, ma xamelix awo'tan. Teme ay bin ma lek awaloj ta jtojole, ma xamel awo'tan, ya jpasbot perdón. Tiene que ya jpasbot perdón, porque teme ma jpas perdón te jo'one, ma ba ya spasbon perdón euk te Kajwaltike, y ya jk'an te ya spasbon perdón te Kajwaltike. Ay, teyuk a xawil aba te bin la apase, ja'at awu'unik, ma ku'unik euk. Hermanos, amigos, te jayeb ayex te ta ya'iyel te sk'op Kajwaltik ja' tiempo ini. Ta banti San Juan capítulo 1, te versículo 29. Ya yal te sk'op te Kajwaltike, xawa'iy me. Te único mach'a ya spas perdón ja' te Kajwaltike. Mayuk yan mach'a ya spas perdón. Ta schebal k'ajk'al te Juan la yil yak ta talel te Jesús. Jich la yal: Ja' te jkolel tuminchij yu'un Dios te ya xch'aybe smul mach'atik ayik ta balumilal. Xchi te Juane. He aquí el Cordero que quita el pecado del mundo, que perdona el pecado. Nadie más perdona, solamente Cristo Jesús, nuestro Señor. Ma yan mach'a ya spas perdón, únicamente ja' ya spas perdón te Kajwaltike. Ja' yu'un para que awich' perdón te ja'ate, tiene que yak apasbe perdón euk te mach'a chopol, mach'a amen, mach'a ma ba lek ya'tel atojole, yak apas perdón, y jich ka ta euk te perdone. De repente ma xk'ot awo'tan. Ya kiltik awa'iy te Salmos. Salmos 22. Te Salmos 22. Te ay te ya inix awa'iy me lek te Salmo 22:11. Te salmista ma ba ja' ta k'op. Ya kil bay lectura y ya me kawa'iy mach'a yak ta k'op. Repente kawal es que te fácil te perdone, como ma ba yuts'inat, ma tulan awa'iy, ma k'ux la awa'iy, ya jna' te k'uxe. Ay xan bin mero k'ux a, hermanos, te yak apas perdone, ja' te ay mach'a ya swuybat k'oem te awo'tane, ya slajinbat te awo'tane, ya spasat traicionar o slo'loyat o ya stsalat. K'ux, hermanos y amigos, k'ux ta a'yel, hermanos. Ya bal kana', hermanos, jun vuelta la jmel ko'tan yu'un, hasta ok'on yu'un, kana' bi yu'un. Ay jun hermano la jokin ta we'el, we'on sok, benon sok, k'opojon sok, sjun k'ajk'al yakon ta k'op sok. Lek a kil, lek a ka'iy ta ko'tan, hasta ay nix k'ux ta ko'tan. Y ta slajibal la yalbonik, k'ax ma la lek k'oblal yu'un la yalbon. La la ya spukbon ta jalel bin ma lek k'oblal. La ja' mero amigo la ku'un, mero amigo la ku'un, la ka'be jun abrazo. Ay, hermano, ma lek jichotik, hermano, ma lek taleltik, hermano. Pero bine mayuk skuentail bine, teb nax mine. Ja' te bin pasbot stukel te Kajwal Cristo Jesús, k'ax tulan te bin pasbote. Ay awa'iy ta banti Salmos 22, verso 11, ya me kil bael, ya me kawa'iy mach'a ta k'op, ja' bal te salmistae o ma ba ja'uk, ay awa'iy mach'a ta k'op ini. Ay awa'iy ini. Ma me namaluk xawak' aba ta jtojol, yu'un nopolix ta jtojol te wokole. Mayuk mach'a ya skoltayon. Bayel toroetik sjoytayejonik. Nopojik tal ta jtojol toroetik yu'un Basán, te ay bayel yipik. Ya sjawyejik ta jtojol jich te bin ut'il choj te ya xti'awan sok te ya x-awone. Malbilonix jich te bin ut'il ja'. Pitk'ujemikix spisil te jbakele. Te ko'tane jich k'oem te bin ut'il cha'bek'. Yak ta ulel te yutil te jbak'etale. Takij kip jich te bin ut'il xejt'eluk oxom. Sok la slab sba kak' ta jpaja. La wak'on ta ts'ulum yu'un lajel. Sjoytayejon ts'i'etik. La sjoytayonik jtsop mach'atik chopol yo'tanik. La xot'bonik o la sjotbonik jkok jk'ab. Ya xju' ya jkajtay spisil te jbakele. Ya yilonik. Ya stse'layonik. La spuk sbaik a te jk'u'e. La spasik seña ta na'el ta skuenta te jk'u'e. Mach'a ta k'op. Mach'a kawa'iy a te k'opoje. La bal awa'iy te lecturae. Mach'a k'opoj. Ma ja'uk te salmistae. Ja' te Jesús la yal antes, ma to xjul a, ma to xlaj ta cruz a, ma to x-ayin a te Kajwaltike, te salmista la yalix a te bin ut'il xlaj te Kajwaltik Cristo Jesús, te k'as wokol, te yo'tanix la te jun cha'bek' ta lajel ta yo'tan. Jotbot te sk'abe te yoke ta a'beyel bayel castigo, ta tse'layel, ta labanel. La spuk sbaik a te jk'u'e, xchi. Ya bal kana' bin yal Kajwaltike. Y te Kajwaltik la yal: Tat, pasbeya perdón, como ma sna'ik bin ya spasbelonik. Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Pero Kajwal, si la yuts'inatik, la slabanatik, la stse'layatik, la yixtak'optayatik, la yuts'inatik, la smajatik. Perdónalos. Ja' mensaje yu'un sk'op Dios abi. Te laj ta cruz te Cristoe yu'un ta spasbotik perdón te jmultike, pero para que ataj te perdón te ja'ate, tiene que ka pas perdón euk te mach'a yuts'inejate. Pasbeya perdón. Alaletik teme ay yuts'inex apapaik, amamaik, o ay la sch'ojex jilel apapa, la sch'ojat jilel amama, pasbeya perdón. Ma sna' bin yak spasbel. Ants teme la yuts'inat amamalale, o winik teme la yuts'inat awiname, como jich ay me ants te x-uts'umane ek te antsetike. Pasa perdón. Ma sna' pobre gente, pobre ants, pobre winik, ma sna' bin yak spasbel. A mach'a spojbeyat atak'in. A mach'a spojbat ak'inal. Pasbeya perdón. Skaj ma sna' k'inal. K'alal jich ka pas, ya me ka taj euk te perdón yu'un te Kajwaltike. Yak awich' te perdón yu'un te Kajwaltike y ya xkolat sbajtel k'inal. Jayeb ka wa'iyik ja' mensaje ini. Y ya bal ak'anik te perdón yu'un Kajwaltike. Ya bal ak'an te perdón yu'un te Kajwaltike. Teme ma ba awich'oj te perdone, akuchoj me te amule, jich bit'il la spas te película te John Bunyan, El progreso del peregrino, te peregrinoe skuchoj te smule. Ay swokol ta moje k'inal, ta ma nax bat, como skuchoj te smule, k'ax al te mulil skuchoje. Pero k'alal ya yil te Kajwaltike: Tat, pasbeya perdón, ma sna' bin spasbelonik a te xchie. La yal te peregrinoe: Pasbon perdón Kajwal, xchi euk te peregrinoe. Jich koj te yikatse. Koj te yikatse y te Kajwaltik stukele. K'alal ya spas perdón te jmultik te Kajwaltike, ma ba ya sna'ix, ya xch'oj k'u'el ta yutil te mare, ma ba ya sna'ix, ma ba ya sna'ix, nawulanix te amul te la spas perdón te Kajwaltike, ma jich bit'il jo'otike. Yak awalbe: Kajwal, la jle jmul te k'ax semanae, ya yalbat: Mayuk amul. Libre ayatix. Libre ayotikix, la jtajtikix perdón yu'un Kajwaltik. Libre ayotix, wokol yal Dios yu'un te la spasbotik perdón te jmultike. Libre ayotikix, mayuk mach'a xju' ya slebot xan jmultik, mayuk mach'a xju' ya ya'bot xan castigo, porque la yak'ox ta libre stukel te Kajwaltike. Pasa perdón y yak ataj perdón. Yan to vuelta. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.